pas grave. Salut. Je reviens encore les mains dans les poches, à vrai dire. Enfin, à moitié dans les poches. Euh, Normalement, ce soir, il y aura une petite surprise. Il y aura la deuxième vidéo. Et, euh, et voilà, et du coup, je tenais à le dire. Parce que j'arrive pas à tenir les secrets en fait. Je suis obligé de spoiler le fait qu'il existe un secret. Mais voilà, vous verrez bien. Et, euh, et là, du coup, je vais peut-être vous faire une lecture de poésie. Oh, je vais peut-être. Je préfère commencer par mes poèmes parce que j'en ai parlé avec un pote et il m'a dit que c'était moins bien de mettre mes poèmes après ceux que je lisais parce que ça faisait un peu ego trip du style les meilleurs pour la fin quoi. Et du coup, ce que je comprends complètement. Et du coup, moi, comme c'est juste pour montrer, je préfère faire ça et avoir moins de malentendus. Alors attendez, je regarde. Euh, Alors attendez, qu'est-ce que ça pourrait être? Check, check, check. Ouais, j'ai pas trop préparé, en vrai. Je tiens à le dire. En fait, j'ai un peu les mains dans les poches. J'ai juste dit ça parce que j'avais la surprise. Oula, pardon. Ouais, je suis pas encore rétabli, hein. Qu'est-ce que je peux vous lire? Uh-huh. J'aimerais bien faire une référence à un lieu où je fréquentais pas mal. C'était un squat. Et, euh, et j'ai écrit un poème sur l'entrée de ce squat lors d'une exposition que j'ai fait là-bas. Et, euh, et du coup, j'aimerais bien le lire. Lieu crasseux. Il s'appelle Accueil. Lieu crasseux de gens heureux. N'aie pas peur, ici ne compte que le cœur. Lieu crasseux de gens heureux. Est-ce que tu entends les bombes se vider, leur créativité virevolter? Est-ce que tu entends? Et toi, veux-tu les accueillir, connaître leur destinée, les bras ouverts, ils sont sur le palier, et toi tu veux les accueillir? Et toi, veux-tu les accueillir? Je vais la refaire parce que c'était moyen. Désolé pour l'articulation. Accueil, pardon. Lieu crasseux de gens heureux. N'aie pas peur. Ici ne compte que le cœur. Lieu crasseux de gens heureux. Est-ce que tu entends les bombes se vider, leur créativité virevolter? Est-ce que tu entends? Et toi, veux-tu les accueillir, connaître leur destinée? Les bras ouverts, ils sont sur leur palier. Et toi, veux-tu les accueillir? L'ours. Voilà. Pour le poème, du coup, accueil. J'ai écrit parce que j'ai trouvé dans. Enfin, il y a un truc que je trouve dans la culture squat et aussi qui définit un peu aussi ce besoin du squat. Hein. Parce que je pense que pour beaucoup de gens, ce n'est pas que avoir un logement, c'est aussi un espace de vie, en fait, vraiment. C'est-à-dire que pas espace de vie où tu habites, quoi, mais un espace où tu en as besoin pour vivre, pour pouvoir rester d'équerre dans ta tête, quoi. Et c'est des, c'est des personnalités qui sont tellement fortes, qui sont tellement puissantes, qu'en fait elles sont marginales de par leur personnalité. Pas tous, hein, mais une partie en tout cas.
Et, euh, et le squat, c'est aussi un refuge pour ces personnes. Dans le sens où ils sont pas dans le malheur, hein, ils ont pas une vie de ouf, hein, parce que ils ont pas, t'as pas les mêmes moyens, t'as pas le même luxe, dans tous les cas c'est évident. T'as aussi un stress, parce que tu peux te faire virer à tout moment. T'as aussi un danger, parce que si tu te fais agresser, la police ne viendra jamais. T'as aussi la faim des fois qui vient, qui te catapulte, et comme t'as pas d'argent, bah tu peux mourir de faim. T'as T'as pas une vie facile en vrai, hein. Quand t'as des gens qui te disent qu'il y a des squatteurs qui sont dans des apparts et que ils volent de l'argent et machin et bidule et trucs, ces gens-là ils te le disent en mangeant un plat de spaghetti bolognaise, tu vois, alors qu'ils parlent de squatteurs qui sont en train de vider les poubelles pour essayer de se nourrir, quoi. C'est Ça me tue trop, genre. C'est c'est un peu là. Et après on te dit qu'il n'y a pas de classe sociale. Que oui, le mec il peut gagner de l'argent comme tout le monde, machin et tout. Sauf qu'il peut pas forcément se dire que le mec c'est un immigré, que s'il porte plainte. Certes, quand t'es immigré, tu peux, sans papier, tu peux porter plainte, tu peux faire plein de choses, hein. Ça fonctionne. Sauf qu'une fois que tu l'as fait, t'es répertorié. Et du coup, tu portes plainte, mais après t'es renvoyé dans ton pays. C'est. C'est efficace, ça marche bien. Ça marche super bien. Et, euh, et voilà. Et du coup, le squat c'est vraiment un truc qui m'a beaucoup marqué dans les personnalités et dans le fait aussi où c'est un besoin, je pense, pour vraiment des gens d'avoir une forme d'espace de liberté extrême. Et c'est marrant hein, parce qu'il n'y a pas de violence, enfin, ça s'agresse pas quoi. C'est. Certes, il y en a, il y a des squats où, où ça s'agresse de ouf. Genre, il y en a eu, enfin, il y en a certains qui sont répertoriés, c'est sûr. Mais c'est pas une généralité quoi. Il y en a beaucoup où c'est la cohésion, c'est le fait d'être ensemble. Et, euh, et voilà, c'est tout. C'est le vivre ensemble, c'est tout en étant chacun dans sa propre intimité, chacun peut avoir son espace personnel. C'est ça aussi l'intérêt d'un squat, c'est. Et puis en vrai, pour beaucoup de squats, les portes elles sont grandes ouvertes pour les grands publics, hein. C'est juste que les gens ils s'intéressent pas forcément. Mais voilà. Donc voilà pour, euh, pour ce poème. Pour le deuxième texte que j'aimerais bien lire, je pense que je vais lire. Je suis en train de réfléchir si j'ai pas un autre truc que je voudrais vous lire précisément. Euh, Qu'est-ce qui pourrait être bien? Euh, euh, Il y avait un texte que je sais pas si je vous l'ai lu. Non, je vous l'ai pas lu. Je crois pas que je vous l'ai lu. Il dure assez longtemps, hein. Il est long, mais j'ai envie de vous le lire. Ça s'appelle La nuit de mai, de Alfred de Musset. Ah, si, je l'ai. Ah, je sais pas. Ah, la mémoire. Est-ce que je l'ai lu celui-là? Faudrait que je le note quelque part parce que sinon ça va être de la merde. Bon, je vous le lis. Vivement la santé. Alors, c'est La nuit de mai de Alfred de Musset.
C'est une conversation entre une muse et un poète. Donc ça a l'air d'être Alfred de Musset, sur le coup. Et, et j'ai beaucoup aimé ce texte, voilà, je trouve très beau. La muse, poète, prends ton luth et me donne un baiser. La fleur de l'églantier, sans ses bourgeons éclore, le printemps naît ce soir, les vents vont s'embraser. Et la bourgeonnette, en attendant l'aurore, au premier buisson vert commence à se poser. Poète, prends ton luth et me donne un baiser. Le poète, comme il fait noir dans la vallée, j'ai cru qu'une forme voilée flottait là-bas, sur la forêt. Elle sortait de la prairie, son pied rasait l'herbe fleurie. C'est une étrange rêverie. Elle s'efface et disparaît. Poète, la muse, pardon. Poète, prends ton luth. La nuit sur la pelouse balance le zéphyr dans son voile odorant. La rose, vierge encore, se referme jalouse sur le frelon nacré qu'elle enivre en mourant. Écoute, tout se tait. Songe à ta bien-aimée. Ce soir, sous les tilleuls, à la sombre ramée, le rayon du couchant laisse un adieu plus doux. Ce soir, tout va fleurir. L'immortelle nature se remplit de parfums, d'amour et de murmures, comme le lit joyeux de deux jeunes époux. Le poète. Pourquoi mon cœur bat-il si vite? Qu'ai-je donc en moi qui s'agite, dont je me sens épouvanté? Ne frappe-t-on pas à ma porte? Pourquoi ma lampe à demi morte m'éblouit telle de cette clarté? Dieu puissant, tout mon corps frissonne. Qui vient? Qui m'appelle? Personne. Je suis seul, c'est l'heure qui sonne. Ô solitude, ô pauvreté. La muse. Poète, prends ton luth. Le vin de la jeunesse fermente cette nuit dans les veines de Dieu. Mon sein est inquiet, la volupté l'oppresse. Et les vents altérés m'ont mis la lèvre en feu. Ô paresseux enfant, regarde, je suis belle. Notre premier baiser, ne t'en souviens-tu pas, quand je te vis si pâle au toucher de mon aïe, et que les yeux en pleurs tu tombas dans mes bras? Ah, je t'ai consolé d'une amère souffrance. Hélas, bien jeune encore, tu te mourrais d'amour. Console-moi ce soir, je meurs d'espérance. J'ai besoin de prier pour vivre jusqu'au jour. Le poète. Est-ce toi dont la voix m'appelle? Ô ma pauvre muse, est-ce toi, ô ma fleur, ô mon immortel, seul être pudique et fidèle, où vive encore l'amour de moi? Oui, te voilà, c'est toi, ma blonde, c'est toi ma maîtresse et ma sœur, et je sens dans la nuit profonde de ta robe d'or qui m'inonde les rayons glissés de mon cœur. La muse. Poète, prends ton luth, c'est moi, ton immortel, qui t'ai vu cette nuit triste et silencieux, et qui comme un oiseau que sa couvée appelle, pour pleurer avec toi descend du haut des cieux. Viens, tu souffres, ami. Quelques ennuis solitaires te rongent, quelque chose a gémi de ton cœur, quelque amour t'est venu, comme on voit sur terre une ombre de plaisir, un semblant de bonheur. Viens, chantons devant Dieu, chantons dans tes pensées. Viens dans tes plaisirs perdus, dans tes peines passées, partons dans un baiser pour un monde inconnu. Éveillons au hasard les échos de ta vie, parlons de bonheur, de gloire et de folie. Et que ce soit un rêve et le premier venu, inventons quelque part des lieux où l'on oublie. Partons, nous sommes seuls, l'univers est à nous. Voici la verte Écosse et la brume Italie, et la Grèce, ma mère, où le ciel est dit doux. Pardon, où le miel est dit doux. Je pense que c'est si doux. Argos et Plétéon, ville des hécatombes, et Messa la divine, agréable aux colombes, et le front chevelu du pélion changeant, et le bleu Titarèse,
et le golfe d'argent qui montre dans les eaux où le cygne se mire, la blanche holossonne à la blanche camire. Dis-moi, quels songes d'or nos chants vont-ils bercer? D'où vont venir les pleurs que nous allons verser? Ce matin, quand le jour a frappé ta paupière, quel séraphin pensif, courbé sur ton chevet, secouait des lilas dans sa robe légère, et te contait tout bas les amours qu'il rêvait. Chanterons-nous l'espoir, la tristesse ou la joie? Tremperons-nous de sang les bataillons d'acier? Suspendrons-nous l'amant sur l'échelle de soie? Jetterons-nous au vent l'écume du coursier? Dirons-nous quelle main, dans les lampes sans nombre de la maison céleste, allume nuit et jour l'huile sainte de vie d'éternel amour? L'huile sainte de vie et d'éternel amour. Crierons-nous Tarquin? Il est temps, voici l'ombre. Descendrons-nous cueillir la perle au fond des mers? Mènerons-nous la chèvre aux ébéniers amers? Montrerons-nous au ciel à la mélancolie? Suivrons-nous le chasseur sur les monts escarpés? La biche le regarde, elle pleure et supplie. Sa bruyère l'attend, ses faons, son nouveau-né. Il se baisse, il l'égorge, il la jette à la curée. Sur les chiens en sueur, son cœur encore vivant, peindrons-nous une vierge à la joue empourprée, s'en allant à la messe, un pas à la suivant, et d'un regard distrait à côté de sa mère, sur la lèvre entr'ouverte, oubliant sa prière. Elle écoute en tremblant, dans l'écho du pilier, résonner l'éperon d'un hardi cavalier. Dirons-nous aux héros des vieux temps de la France de montrer tout armés au créneau de leur tour et de ressusciter la naïve romance? Que leur gloire oubliée apprise aux troubadours, vêtirons-nous de blanc une molle élégie? L'homme de Waterloo nous dira-t-il sa vie? Est-ce qu'il a fauché du troupeau des humains avant de l'envoyer de la nuit éternelle? Vint sur son terre-terre, vers l'arbâtre d'un coup d'ail, et sur son cœur de fer lui croiser les deux mains. Le nom, 7 fois vendu d'un pâle pamphlétaire, qui poussé par la faim, du fond de son oubli, s'en vient tout grelottant d'envie et d'impuissance. Sur le front du génie insulter l'espérance, et mordre le laurier que son souffle a sali. Prends ton luth, je ne peux plus me taire. Mon aile me soulève au souffle du printemps, le vent va m'emporter, je vais quitter la terre, une larme de toi, Dieu m'écoute, il est temps. Le poète. Il ne te faut, ma sœur chérie, qu'un baiser d'une lèvre amie, et qu'une larme de mes yeux, je te les donnerai sans peine. De nos amours qu'ils te souviennent, si tu remontes dans les cieux, je ne chante ni l'espérance, ni la gloire, ni le bonheur, hélas pas même la souffrance. La bouche garde le silence pour écouter parler le cœur. La muse. Crois-tu donc que je sois comme le vent d'automne qui se nourrit de pleurs jusque sur un tombeau, et pour qui la douleur n'est qu'une goutte d'eau? Ô poète, un baiser, c'est moi qui te le donne. L'herbe que je voulais arracher de ce lieu, c'est ton oisiveté, ta couleur et ta Dieu. Quel que soit le souci de ta jeunesse endure, laisse-la s'élargir, cette sainte blessure. Que les noirs séraphins t'ont fait au fond du cœur, rien ne nous rend si grand qu'une grande douleur. Mais pour en être atteint, ne crois pas, ô poète, que ta voix ici-bas doive rester muette. Les plus désespérés sont les chants les plus beaux, et j'en ai d'immortels qui sont de purs sanglots. Lorsque le pélican, laissé d'un long voyage, dans le brouillard du soir retourne à ses roseaux, ses petits affamés courent sur le rivage
en le voyant au loin s'abattre sur les eaux. Déjà croyant saisir et partager leur proie, ils courent à leur père avec des cris de joie, en secouant leur bec sur leur goitre hideux. Lui, gagnant à pas lents une roche élevée, de son aile pendante abritant sa couvée. Pêcheur mélancolique, il regarde les cieux, le sang coule à flot, le sang coule à longs flots de sa poitrine ouverte. En vain, il a des mers fouillé la profondeur. En vain, il a des mers fouillé la profondeur. L'océan est vide et la plage déserte. Pour toute nourriture, il apporte son cœur, sombre et silencieux, étendu sur la pierre, partageant à ses fils ses entrailles de père. Dans son amour sublime, il berce sa douleur, et regardant couler sa sanglante mamelle, sur son festin de mort, il s'affaisse et chancelle. Ivre de volupté, de tendresse et d'honneur, mais parfois, au milieu du divin sacrifice, fatigué de mourir dans un trop long supplice, il craint que ses enfants ne le laissent vivant. Alors il se soulève, ouvre son aile du vent au vent. Se frappant le cœur avec un cri sauvage, il pousse dans la nuit un si funèbre adieu, que les oiseaux des mers désertent le rivage, et que le voyageur attardé sur la plage, sentant passer la mort, se recommande à Dieu. Poète, c'est ainsi que font les grands poètes. Ils laissent égayer ceux qui vivent un temps, mais les festins humains qu'ils servent à leurs fêtes ressemblent la plupart à ceux des pélicans. Quand ils parlent ainsi, d'espérance trompée, de tristesse et d'oubli, d'amour et de malheur, ce n'est pas un concert à dilater le cœur. Leurs déclamations sont comme des épées, elles tracent dans l'air un cercle éblouissant, mais il y pend toujours quelques gouttes de sang. Le poète, ô muse, spectre insatiable, ne m'en demande pas si long, l'homme n'écrit rien sur le sable à l'heure où passe l'aquillon. J'ai vu le temps où ma jeunesse sur mes lèvres était sans cesse prête à chanter comme un oiseau, mais j'ai souffert un dur martyre, et le moins que j'en pourrais dire, si je l'essayais sur ma lyre, je la briserais comme un roseau. Alfred de Musset. Oh là là. Ah ouais, ça a duré longtemps. Bon bah... Je vais vous laisser sur ça. Je suis pas très content de ma prononciation. Mais en même temps, je vais pas vous cacher que là j'ai ma gorge. Putain, c'est dur. Il faut vraiment que ça aille mieux quoi. Je vais me soigner là. Bon. À plus. Tchuss.